De'gaga tau harapkan, de'gaga tau maddennuang makkeda matanai matti amala majana dibandingkan amala decenna. Semua orang berharap amal ibadahnya berat. Nasaba narekko iruntu'ni, narekko ilolongengngi amala madecetta lebbi matanai dibandingkan amala majata, menjadi salah satu tanda makkeda tuli suruganaki Puang Allah Ta'ala matti. Asini teman-teman lebih kan kira masyarakat Ta'ala. Makanya, iyaro sebenarna idi rupa tauwe kadangkala jamani tu deceng. Jamani deceng. Tapi engka mopa tu koro aga-aga iya farellu ijagai narekko jamani deceng. Aja kamma naha jamaki deceng, na de'gaga appalang ilolongeng. Kega buttinna? Kega contona? Masidekkaki. Kan ero ko masidekkaki deceng. Tapi narekko engka tau massidekka, dasarna tennia karena Puang Allah Ta'ala, tapi karena mau mendapatkan pujian oleh orang lain. Ponco'na ada makkeda de'na ikhlas. Nessa passidekkana, nessa decenna, nekia gugurui appalanna. Jamai deceng, nekia de'gaga appalanna. Nasaba magi landasanna tania karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kebaikan itu harus selalu dibarengi dengan ilmu pengetahuan. Harus dibarengi dengan ilmu supaya sukku iro aga-aga, jamaah dirahmati Allah. Jadi saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, salatan wa salaman ala habibinal Mustafa, sayyidil mursalina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasukkuru mappuji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkanna mofa nawerengngi sunge malampe nennia tubu majjappa, natofada engka hadere ri laleng onrong nafuriona, degaga akkatta sangadinna melo lolongeng ri orennunna. Mammagi-magi akkatta madecetta, mancaji saba'i asalamaketta ri lino nennia asalamaketta ri akhera. Amin ya rabbal alamin. Salawa nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining tomatoa malebbikkeng engka ri maseri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benengnge taitai appalanna Bapak Ibu di, appalang iya engkai talolongeng narekko massafariki, nullero kapang wenni-wenni meloki massafari. Nasaba magi engka aga-aga tattamba, engka to aga-aga takkurang, nekia mega mui aga-aga tattambai dibandingkan aga-aga takkurang. Aga iyaro aga-aga tattambai? Nomoro siddi, tattambai teppe'ta. Apa iyatu idi rupa tauwe teppe'ta menre'no. Engka nengka wettu menre, engka nengka wettu nonno. Supaya iya teppe'e tajjagai, salah sewwanna iya engka napaggurungekki panritata, iyanaritu to mengkalinga carama. Nomoro dua, iyaro tattambai amalatta. Jadi appalanna itu massafarie luar biasa sekali besar. De nawedding ripasiangke nasaba de nasiangke sibawa persoalan lino. Nampai termasuk je tu agaga farellu isukkuruki maraja narekko nafutotoki Fuang Allah Ta'ala suju ko lino. Narekko nafutotoki Fuang Allah Ta'ala suju ko masijie, itu adalah nikmat yang luar biasa yang tidak bisa kita beli. Itu boleh melli. Yang ketiga, aga pero tattamba, iyanaritu tattamba paddissengetta. Iyana mancaji saba matti niakka darajatta idi rufa tauwe. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Jadi Fuang Allah Ta'ala nakkai darajatna to mateppe'e nennia to engkae punnai paddisseng. Nasaba narekko teppe bawang riappunnai, de nasukku pakkasiangnge. Narekko paddisseng bawang riappunnai, de gaga teppe, de to makkasiang. Jadi mesti engka pi iya dua. Asukkukenna sempajatta ka engka paddissengeng. Muni maga rajinna tauwe mabbere jama, Bapak Ibu. Esso-esso mabbere jama. Lima kali sehari sholat berjamaah di masjid. Tapi tabe taparjangka dampa de najjenne massempajang. De tu naitarima sempajang. Alama sia-sia tu. Dengan ilmu pengetahuan, nasaba ero paddissengengna matti, nasabari, nasukku iyaro pakkasiatta. Iman itu mendorong, iteppai nasoroki makkasiang, iyaro paddissengnge pattujuki attarette'na makkacue lao ri Puang Allah Ta'ala. Attarette'na patui agamana Puang Allah Ta'ala. Attarette'na makkasiang tauwe. Maka nikmat yang luar biasa didapatkan oleh orang-orang yang sering bersafari. Ini mana kan? Tentu bangsana tu massafari, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, namanya diagung-agungkan di langit. De to terkenal ko lino, naki ko langit itu yakin dan percaya asetta nisseng malaikat. Nasaba magi esso-esso nacata appalatta. Jadi terkenal ki ko langit. Kemudian aga takkurang. Luar. Engka tattamba, tellu tattamba, siddi mi takkurang. Niki siddi mana nak denua tauwe, maelo mana kurang ero? Agero. Takkurangi dosa. Jadi mancaji pallolo dosa ri seseta idi to engke hadir. Dan itulah yang kita butuhkan. Pikku carana tattamba amalae, pikku carana takkurang dosa. Pada sekarang kan tahun 2026. Iya, awal tahun. Imero perlu iyale sara makkeda pikku carana tattamba amalae, pikku carana natakkurang dosa, iya maneng itu ilallu. Supaya kemati ri esso ri monri Puang Allah Ta'ala timbangatta, ri wettunna itimbangi amala decetta sibawa amala majata, pada maddennuang manengngi, matanei appalana, matanei timbanganna amala madecetta, kayak mana lalu. De'gaga tu harapka, de'gaga tu maddennuang makkeda matanei matti amala majana dibandingkan amala decenna. Semua orang berharap amal ibadahnya berat. Nasaba narekko iruntu'ni, narekko ilolongengngi amala madecetta lebbi matanei dibandingkan amala majata, menjadi salah satu tanda makkeda tuli suruganaki Puang Allah Ta'ala matti. Asini tomatoa malebbikeng kere masyarakat Ta'ala. Makanya, iyaro sebenarna idi rupa tauwe kadangkala jamani tu deceng. Jamani deceng. Tapi engka mopa tu koro aga-aga iya farellu ijagai narekko jamani deceng. Aja kamma naha jamaki deceng, na de'gaga appalang ilolongeng. Kega buttinna, kega contona. Masidekkaki. Kan ero ko masidekkaki deceng. Tapi narekko engka tau massidekka, dasarna tennia karena Puang Allah Ta'ala, tapi karena mau mendapatkan pujian oleh orang lain. Ponco'na ada makkeda de'na ikhlas. Nessa passidekkana, nessa decenna, nekia gugurui appalanna. Jamai deceng nake degaga appalanna. Nasaba magi landasanna tania karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kebaikan itu harus selalu dibarengi dengan ilmu pengetahuan. Harus dibarengi dengan ilmu supaya sukku iro agaga, jamaah dirahmati Allah. Jadi sehingga narekko jamani deceng tauwe, engka mopa tu paluang, ya, engka mopa paluang narogi rupa tauwe, pa iya tu setangnge narekko berhasil tauwe jama deceng, tabe. Jadi iro setangnge nasappa carana, pekku cara bagaimana itu manusia supaya tidak mengerjakan kebaikan. Iro nasappa bagi pekku carana de najama deceng. Iro pertama. Narekko pale jamani deceng rupa tauwe, nasappa si makkeda pekku carana iyaro rupa tauwe degaga appalang nalolongeng pole ri pakkasianna. Ya. Maka selalu dihalang-halangi. Jadi, ko meloki jama deceng natuli engka bisika makkeda matupi, yakin dan percaya itu adalah bisikan setan. Nasaba itu setangnge berusaha supaya itunda, itunda ro aga-aga deceng melo ijamai. Jadi, ketergesa-gesaan itu dalam kebaikan itu bagus. Jadi, bersegera melakukan kebaikan itulah bagus dan bagian daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Termasuk di engka narampe anre gurutta, Hatim Al-Asami rahimahullah. Makkedai anre gurutta, al-ajalat, iyaro asita-sitakengnge bersegera yarega mapperri-perri, sitongenna ada pole ri setangnge. Ya. Termasuk tabe, kadangkala kame'ni yengkalinga tau ko masiji'e. Kame'ni ko masiji'e, biasana mega tau uruntu mapperri-perri. Mapperri-perri. Mapperri-perri lo masiji'e. Magi nalellungi supaya de nasebbo. Iya. Nalellung supaya de nasebbo. Sehingga beberapa subuh yang lalu, saya termasuk masbuk. Massebbo ka. Kebetulan di pagar masjid itu, narekko melo ka lari, Bapak Ibu, udapi mopa ero rakaanna sempajangnge. De wassebbo, udapi mopa. Ah, engka tau lari. Lari tama masiji. Wah, alhamdulillah, wita de tongeng nasebbo. Sesuai dengan rencananya makkeda, ko lari mukka tama ilaleng, de wassebbo. Ya, ko iya de ulari sehingga massebbo ka, Bapak Ibu. Tapi aga tona, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tokkongi pole sujudna, kebetulan sideppeka. Wih, siladde pada sidapi nyawana. Ta pusu-pusu. Siladde. Siladde pada sidapi nyawana, ta pusu-pusu. Padahal lebbi matanre angke'na, bennengnge de nasebbo naro, bennengnge massebbo i magi. Karena berlari masuk masjid, de ulle pasidapi nyawata, puruki tapposo-posoki, itu makro. Aga-aga makerro iyaro. Artinya apa? Nakurangi angke'na berejamatta. Cuma kan iyaro idi rupa kadangkala iyaro ilellung jumlahna, yallufi kualitasna. Jumlahna nalellung, dua rakangnge nalellung, nallufi kualitasna. Maka orang seperti ini lebih baik dia tidak lari sebenarnya, aja lari. Nasaba aga-aga makerro iyaro. Memang banyak sekali, jemaah dirahmati Allah, sesuatu yang perlu kita luruskan supaya menre'i angke'na iyaro pakkasiatta. Termasuk tamaki mabbere jama masiji'e. Mega to tau nanennengi jenne'na. Iya. Agi aseng nanennengi jenne'na. Narekko melo'i mettu, ya, melo'i mettu na wettu sempajang, kalamanna tahang. Padahal ini makruh. Anrasa-rasangeng pa tu massempajang itahang ettu ta kalamanna maccipi-maccipi. Magi, biasa ki maccipi. Padahal tu maccipi-maccipi tu makruh juga. Hati-hati ki, taha-tahang tu ta, aja kamma matu rokok ki, labai. Iya, messui. Ini juga sesuatu yang makruh. Lebih matanre angke'na, messuki rusak i jenne'ta, messuki majjenne paimeng, nappa tama, sambungi berjamaah. Inilah celah-celah, pintu-pintu yang dimasuki oleh setan supaya takurangi angke'na iyaro pakkasiatta, Bapak Ibu. Maka perlu kita jaga betul ini. Ya, makanya itu panritata, papole ri setangnge itu aga-aga mapperi-peri, mappasita-sita, kecuali ri persoalan decengnge, termasuk illa fi khamsi mawadi, termasuk engka lima aga-aga memang farellu isegera ijama. Agaro naseng nomoro siddi it'amu dhaifi. Ya, panrewi tu poleta. Segera menjamu tamu. Itu bagian daripada sunnah Nabi. De to je na makkeda aga-aga maga, maga. Dan juga dilarang oleh agama untuk menjamu sampai menjadikan kita terbebani. Aja kamma na gara-gara to pole melo ijamu, melo ifanre, na leleki kainreng-inreng. Ya. Juga itu tidak dibenarkan oleh agama. Kan ko engka to poleta, mo je we pute tu jaji mato. Ya, apalagi makkokkonge, maka lemma, engka yaseng air gelas. Modala-modala 15 sebbu, itaro ni ko mejangnge. Ya. Aja nappa engka si to poleta nappa ki sibuk. Ya. Jadi air. Dan itu barakahnya luar biasa sekali. Mancajiwi saba iyatu rufa tauwe ihalangengngi tama ri lalenna neraka, mancaji iharangengngi tama ri neraka. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man at'ama akhahul muslim syahwatahu." Nanigi-nigi tau naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, panrewi seisellenna aga-aga iya engka nafojie, harramahullahu ta'ala 'alan nar. Iharangengngi pole ri neraka iyatu tauwe. Jadi, ko sappaki pake-pake amalang-amalang, makkeda agaro makanja ijama-jama na fabeleki Puang Allah Ta'ala pole ri neraka paccallanna, raji bawani mappanre, raji bawani mabbere, rajin memberi makanan, itu sidi taggilingngi. Maju akkada taggilingngi, lebbi rifojiwi itaraktir e dibandingkan mattaraktir e. Iya, toh? Engkana cedde pelantikan P3K anggotana. Wah, ada kah? Iya. Padahal lebbi makanjai narekko idi mappanre. Karena itu bisa menjadi amal yang menjadikan Allah mengharamkan kita masuk neraka. Itu nampai itu tomatoatta narekko engka tomatena, napoji tu mappanre. Aga passabarenna Bapak Ibu, ri tradisitta idi Ogi engka siwenninna, duampenninna, tellumpenninna, pitumpenninna, 40 wenninna narekko engka tomatena. Kekko tudang bawang itu nolli, de itu na tudang bawang, mappanre toi, minimal kopi na beppa. Nasaba magi, iniakeng ero aga-agae, mappanreki aga-aga, iniakeng untuk warialata. Itulah menjadi sebab Allah akan jauhkan orang tua kita yang sudah meninggal dunia itu dari apinya neraka. Nappa itu tu biasa idi engka riasa baca doa wariala. De to bisa makkeda maga ko kamputta. Pada mu engka yasa baca doa wariala. Itu ko mabbaca doa wariala tu, Bapak Ibu. Magi na engka anre ne falenna. Padahal jaji tu mello doaki de gaga anre. Jaji mello doaki de gaga sokko, de gaga nasulikko. Jaji. Tapi accana tomatoa riolota, Bapak Ibu, ko ni ngonro he. Accana tomatoa riolota, narekko riolli i pabbacai lo bolae, misalna Pu Ima yolli mabbaca ku bolata, nello doangi warialata. Na de nalettu baca doanna, de naiterima paredoangenna, manessa lettu passidekka anrena. Jadi engka mopiro anre tulungngi. Itona tu nampai tomatoatta, narekko mabbaca doa warialai, napabbaki i. Magi napabbaki i. Nasaba narekko pura nabaca Pu Imang, biasanna itu imangnge, de'na siddimi bawa bola nonroi mabbaca doang. Maega. Sehingga narekko idi paccappureng, messoni purani manre. Lettu'mi bawa mabbaca. Jadi tomatoatta, narekko de' nanre Pu Imang, pura mabbaca doa wariala, najujungi baki'na lo bolana. Mappakkoro. Tapi kan idi makkokkongnge, de'na gaga majjujung, naparikanto-kanto ma dibawa. Iya. Batena ro tomatoa riolona mappakalebbi ri matta. De'na melo parikanto-kantongi, elena pettiwire najujung lo bolana. Iya. Aga mani rahmati Allah. Jadi, iyena mancaji pake-pake, narekko meloki nafabailai Puang Allah Ta'ala, fole ri afinna neraka. Rajinlah memberi makanan. Tapi alhamdulillah sekarang juga banyak program Jumat Berkah. Mega toni wita program Jumat Berkah makkukkungngi. Jumat mappanre, makanja ladde itu Bapak Ibu. Makanja ladde. Sebab itu passidekka anre, iyana tu kaminang masija lettu appalanna. Jadi, orang yang rajin memberi makanan bahkan termasuk dari salah satu empat golongan yang dirindukan surga. Innal jannata mustaqatun ila arba'ati nafar, yero suruga muddaniwi ri eppa'e tau. Salah sewwanna mut'imil ji'an. To ye engkai poji mappanre to maliwaseng. Niga bi talil Quran. To ye engkai poji baca Qurangnge, de nabaca bawangngi. Berusaha makkamalakengngi, yuk, dan iko suruga. Nigapi to iya engkai hafizil lisan, jagai timunna, jagai lilana, aja kamma nahammessu'i werekkada de nasetinaja, werekkada sia-sia, nasabari sisala padanna rupa tau, nahindari pessu werekkada belle, yuk, dan iko suruga. Termasuk juga yang keempat adalah shaimi Ramadan. To iya engkai mappuasang uleng Ramalang. Cawe ni uleng Ramalang. Siuleng mani lebbi. Iya. Iya. Jadi siuleng mani lebbi nattama uleng Ramalang, melo mapparingerra Bapak Ibu di. Engka ammana mopa ro inre puasata. Satu, iya. Engka ammana mopa ro inre puasata, tawajani. Iya, tawajai. Nasaba biasa je tu idi maka capa. Melo pittama Ramalang nappa maka maja inre puasa. Termasuk ibu-ibu itu paling macapa ibu-ibu. Melo pittama Ramalang nappa maka maja inre puasa. Jadi kesempatan sekarang di bulan Rajab ini kita bayar utang puasa. Nasaba ko mappuasaki dalenna uleng Raja'e, lolongekki barakka'na Raja'e. Kita akan mendapatkan pahalanya bulan Rajab. Apalagi narekko tajamai esso Senin sibawa Kamisi. Wih, domolo-domolo ya appalanna. Tololongi appalanna puasa sunnah Senengnge, tololo toi barakka'na Raja'e. Nekia narekko mappuasaki meloi itolai, meloi sellero inre puasata, haruski mappuasa mannia nasaba qada puasa, mannia tolai inre puasata. Tidak boleh berniat berpuasa sunnah Senin. Lolongekki appala puasa sunnah Senin, narekki wajai manniaki waja inre puasata, narekko manniaki mappuasa sunnah Senin, de naleppe inre puasata. Iro kebalikanna. Jadi, tergantung daripada niatnya. Inaro nampai innama a'malu binniyat. Sininna itu amala-amalae taggattungi ri niatna. Jadi, semua amal ibadah itu dipengaruhi oleh niatnya saja. Jamaah dirahmati Allah, jadi nomor siddi ro, ye farellu isegerakan ijama, agero it'amid dhaifi, panrewi to poleta. Segera memberi suguhan. Kemudian yang kedua, iyaro parellu isegerakan, ijama agaro wa tajhizil mayyiti. Segera mengurus jenazah. Narekko engka tau bole, aja na kasi namaladde maitta ifattajeng. Aja na maitta ifonro. Masessai pappaneddinna. Pada matoje itu idi Bapak Ibu di, furani melli oto, lunasni, sudah dibayar semuanya. Na depi gaga je dellere tiwirekki masessa pappaneddingnge. Makko mato tu sininna itu pakkasiangnge, sininna to poji jama amala madeceng ri lebo'na iya tanae, narekko matewi, bennengnge riengkalingawi timunna mabbicara, iyamiro farellona pasija, masijani tiwika tama, masijani lemmeka nasaba magi, na iyapa ipasiruntu sibawa ri sininna amala-amala madecenna, narekko selesai urusanna kulina, sudah diurus. Maka segeralah mengurus ini. Kan masaharo matu ri fallawangetta makkeda eppa kewajibatta, icemmewi, isempajangi, iwalungi, ilemmai. Itu kewajiban kita. Fardu kifayah. Ayo fardu kifayah wajib yang bisa diwakili. Ako engkana to jame leppe'ni idi inretta, leppe'ni kewajibatta. Tapi narekko engka to mate seddi kampo, de gaga murusui, madosa maneng. Dan juga iya tomi jamai, iya matomi murusui to mate, lolongeng appalang. Iya de naurusui, de nalolongeng appalang. Meskipun kita kewajibannya sudah gugur. Ye, parellu, iye. Bahkan jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakkana iyatu narekko yurusu i to mate. Apalagi narekko to makanja, to madeceng yurusu. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwala ma yujazil mu'min ba'da mauti ayyughfira li jami'i man tabi'a janazati." Jadi, termasuk naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko engka to madeceng, narekko engka to makanja, nayurusu'i, maccueki cemmewi, maccueki aga senaro, maccueki walungi, maccueki sempajangi, maccueki tiwi lo kuburu'na. Magi naseng Nabitta, bisa jadi itu berkahnya nanti mancaji passabareng napabelaki Fuang Allah Ta'ala pole ri paccallanna, neraka paccallanna. Allah menjauhkan kita dari nerakanya. Itu barakkana, jadi aja tapandang enteng mengurus apa konge. Meskipun memang fardu kifayah, tapi ambil bagian, alaki bagian, agi-agi tajama. Yang penting ambil bagian supaya kita mendapatkan berkahnya, ilolongi barakkana mengurus to mate. Jadi yang kedua yang perlu kita segerakan. Yang ketiga, wa tazwijil binti idza balaghat. Bersegera menikahkan anak perempuan kalau sudah tiba waktunya. Arekko narapini wettunna ero ananae, segera dinikahkan. Magi makkunraie segera dinikahkan, nasaba itu makkunraie mudah sekali timbul fitnah. Malomo engka fitnah makkunraie. De napada burane, pada contoh diwaliki. Kalau kecelakaan misalnya oroane makkunrai, kecelakaan itu kan iyaro paita manessani makkunrai bawang. Urane de napaita, de gaga bekasna. Apa makkunrai engka bekasna, aga bekasna? Mabuttu wettanna. Menre wettanna, engka bekasna. Orane de gaga, maka ini perlu kita ambil perhatian betul. Tapi taperjangka dampak sekarang juga, mega ko media sosial, Facebook, wita laporan-laporan, misalnya pelecehan seksual, ikarawa mi kuburunna, anu, aga senna linrona, nasa di pelecehan. Tabe, tapikkiriki gere madeceng. Kega lebbi pelecehan, sigandeng anakta canrina esso wenni dibandingkan ikarawa pakkunna. Tapi mega tau, akko canrinna tiwi anakna, kalamanna mabbenni, sijokang essoni. Dia naka merasa pelecehan, padahal itu pelecehan. Pelecehan iro. Nakarawa-karawa anakta. Wih, pelecehan iro. Apalagi anak makkukku, tambe taperjangka ada apa kusi canringi. Biasa liwe'pi sibawa to sialli binengengngi. Di atasnya suami istri. Pikiri. Luar biasa sekali. Jadi, inilah yang diingatkan oleh ulama-ulama kita, segeralah menikahkan perempuan kalau sudah tiba waktunya. Narapi wettunna ko makkokko engka aturanna KUA makkokko siaga 20 di. Ya, 19. 19 tahun laki-laki dan perempuan. Penting to cedde ero issang, maka magi na parellu umuru, perhatikan umuru e. Pak, biasa to tu kajajiang silolona je temma SMP melo ni pallakkai. Ina biasa ya, anak-anak jajiang anak-anak e. Iya. Biasa. Anak-anak jajiang anak-anak ina panrasi matuanna. Sebiasa anakku mi bawang wongkosoki. Allah, pura mabbene, pura mallakkai anakku. Genne dua, lolo manittu. Iya. Engka si anakna, tellu ni naseng wongkosoki anakku, menittuku, appoku. Sebab lagi, anak-anak memang mallakkai, anak-anak memang mabbene. Iya. Ipanissa makkareso, tabe taparajangka dampeng, makasara-kasara ro kapang narekko makkedaka, muni maccana sessa sura ilalenna de topa mabbene ni mallakkai. Jadi, itu pentingnya ada namanya usia. Dan juga dalam ilmu kesehatan, penting sekali itu menikah karena usia. Narekko depa narapi wettunna biasa engka lasa-lasa makalelle munru, lasa-lasa makalelle mubba. Itu yang dihindari juga. Ya. Jadi 19 naseng kantor urusan agama. Ya. Tapi napalalo mau ita, ko mappagadilangi wedding mua yawa-yawana ro to. Ya, kalau bicara agama sah, nessa. Ya, cuma perlu dipikiri-pikiriki, makaraja kamanaha, ka decenna anak melo ita. Decenna anak melo ita. Kega paling madeceng kira-kira. Ah, jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ah, itu yang ketiga. Kemudian yang keempat, wa qada'i daini idza wajaba. Nomor eppae, iya parellu isegeraka ijamai, iyanaritu wajai inretta. Iya. Biasa to tu mega to macafa-cafa. Tabe taparjangka dampo Bapak Ibu, diajak muana ka tersinggung di. Ko wedding tuwoki de to minreng aja na ta minreng. Iya, weddingi. Ko wedding mo de ta minreng aga-aga aja na kasi na tinreng. Iya. Aja kammana iye cinnata taturusi. Iya. Apa itu cinnana rupa tauwe mega ladde. Engka aga-aga mu baru tappa melo to nappunnai. Kalamanna minreng. Iya. Engka to makkokkoe bahasa minreng halusu. Halusu ladde bahasa padahal minreng ki agaro. Maccicil. Iya. Halusu to. Engka to lain-laingnge, lebih halusu pi. Lebih halusu pi dibandingkan ero. Lebih halusu pi dibandingkan maccicil agaro. Mangarisang. Iya. Itawe budi, inreng mato tiro. Apalagi nakko pura dipakanna kan, maka maja ini tu materru to. Wah. Maka maja di materru. Iya. De tu weccaki tu mangarisa di, de weccaki mangarisangnge. De tu weccaki maccicil, uparengngerami, makkada inreng asenna ye. Narekko engka tau mate, de naleppo inrenna, woi tabe taparajang keadampeng, manrasa-rasa itu tauwe. Apalagi yasengnge inreng, iya tomi punnai inreng wajib wajai pada-padanna he. Misalna engka siddi tomatoa minrengngi mate, depa naleppo inrenna. De tu nawaji anana waja inrenna tomatoanna. Ih, tasekamai. De tu nawaji anana waja inrenna. Tapi ri ananae, narekko engka waramparanna tomatoatta, de nawedding ibage manae. De nawedding ibage manae sampai utangnya orang tua lunas. Aja kamma, bagaimana ki engka inrenna tomatoatta, iwaja jolo, ibage jolo makkamaja inreng. Itu yang paling utama. Iya. Ah, kemudian, narekko palikna meloki termasuk anak yang berbakti kepada orang tua. Manu ladde tongeng itu narekko engka mudita, naissa makkeda, tuarialata tomatoakki engka inrenni wajarengngi. Iya. Makurang ajara tongeng itu mancaji anak-anak. Narekko issengngi tomatoatta engka inrenna nenni wajarengngi, cuma memang tidak wajib anak membayarkan utangnya, cuma upadangi narekko meloki termasuk birrul walidain, berbakti kepada orang tua, iusahakan idi paleppe inrenna, jamaah dirahmati Allah. Iya. Jadi yang perlu kita hindari adalah utang. Narekko meloki lolongeng appalang, kalau kita mau mendapatkan pahala lebih, makkeda to panritata, ko sijanciki minrengngi aga-aga, misalna uleng lima pi assijancingetta. Sijancingetta uleng lima pi, tapi iwaja inretta uleng tellu, maka itu kita akan mendapatkan pahala yang luar biasa. Ya. Dan juga bagi orang yang punya uang, yarega ero tu mappinrengnge, narekko engka seji sellenna, narapini wettunna makkamaja, na de'pa kasi gaga risseng waja iro agagae, misalna ro, tappa napadangi sewaleng mopi wettu siuleng. Maka ini satu bulan ini, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, iyaro appalanna ipareko massidekke esso-esso. Jadi ko mappinrengngi Bapak Ibu, selama ninreng gagatta tauwe pada tu massidekke esso-esso. Tapi narekko narapini wettunna, yeleng mopi kesempatan tauwe, yeleng mopi wettu, ikali duai appalanna. Jadi pada akkadua massidekka lalenna sessoe itu tauwe. Luar biasa sekali. Jadi, iyaro idi agamata, ya, memang kadangkala cedde mi agaga ijama mega appalanna. Inaro kelebihanna umma'na Nabi Muhammad, maponco umuru'na kero amala'na ifalebbi-lebbiwi. Itulah kelebihan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, amal ibadahnya itu bisa dilipat gandakan. Idi tomi itu melo parasa-rasa le tattama neraka narekko mappakkuwi carana. Na sininna tu jama-jamang tame, jama-jamang iya engke nasabari tama laleng suruga, aga-aga manyameng maneng tu. Coba gere. Tateppungengnga siddi aga-aga de namanyameng pakkosiang nasabari tama tu suruga, de gaga. De pada kono masalah. De gaga nyameng, de natenna apa-apa de. Contoh wariki. Misalna, pangamotoro. De tu natenna apa-apa de, napake tu motoro e. De natenna kalamanna, nalopei, naselle warnana, nabukkani aganna, nabukkani, mega ladde to nagaukengngi. De natenna apa-apa nantinna. Nasaba magi anu maja jama, tapi ko anu madeceng jama. Iya. Pada-pada misalna. Tariki bali bolata. Meloki jokka tega tu? Ya. Melo kalau massafari. Santeki manu, bali mi to, ka deceng melo ijama. Teki ko tu masalah misalnya, teki melo jokka, saya melo ka jokka Mappanga. Ih. To? Sisala. Jadi, luar biasa sekali fitrah manusia itu memang sudah didesain oleh Allah. Iyaro idi lanro aleta, iyaro watakkaleta idi rupa tau, memang pura natoro Puang Allah Taala makkeda, decengmi manyameng. Ya, decengmi nyamengi pappaneddinna. Tennia anu masalah. Sudah didesain itu. Itu yang keempat. Kemudian terakhir, jamaah dirahmati Allah, yang kelima, wa taubati minaz dzanbi idza farata. Segera bertobat kalau melakukan dosa. Jadi, ko jamaki dosa, aja naki matukengngi. Jamaki tobat, jamaki tobat. Kalau mana makkoliki tobat, de tu marigaga. Dalam riwayat disampaikan itu, makkeda Puang Allah, makkeda ku dalam lalenna hadis qudsi, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko engka atakku jama dosa ri wettu ele'e, toba ri tangassoi, waddampeng. Jamai dosa ri tangassoi, toba arawengnge, waddampeng. Jamai dosa ri arawengnge, toba iwenninna, waddampeng. Jamai dosa ri wennie, toba ele, waddampeng. Jama si dosa bajanna, narekko tobami, waddampeng. Itu luar biasa sekali. Jadi jangan kita menunda untuk beristighfar, jangan menunda untuk menggugurkan dosa itu. Aja na makkeda matupi, Pak, niga de je misseng umuru, de gaga missengngi, Bapak Ibu. Iya. Tidak ada yang mengetahui umurnya seseorang, de gaga misseng. Aja kama jamaki dosa makkeda matupi ko tangasso toba, maini ko tangasso matiki. Jamaki dosa arawengnge makkeda matupi ko massempajang toba, maini ko matiki ko arawengnge. Apalagi nauzubillah, mamagi-magi namabelaki Puang Allah Taala kue. Mattengngangngi jama dosa na to mati. Kita berdoa kepada Allah, mamagi-magi Puang, tapabelaka kasi aja kamana kasi mattengngangnga jama dosa, umati. Maka selalulah berdoa kepada Allah supaya doa kita matturu Puang Allah Taala, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'ati." Selalu baca doa itu supaya atitta ero taggattung elo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dirahmati Allah, sebagai kesimpulan, lima aga-aga ifarellu segera ijama. Aja na itunda-tunda. Ya, nomoro siddi onaro ipanri to poleta, nomoro dua iyanaritu narekko engka to mateta, segera diurus jenazahnya. Selesaikan urusannya di dunia. Yang ketiga, iyanaritu pallakkei, yarega pallakkei menikahkan anak perempuan. Iya. Yang keempat adalah membayar utang. Segera membayar utang. Yang kelima adalah segera bertaubat ketika melakukan dosa. Aja ni dipattaji-taji. Jemaah dirahmati Allah, mari sama-sama kita selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamagi-magi i uleng Rajja napabbarakka Puang Allah Ta'ala, idapi i uleng Sya'ban, dan insya Allah siruntuki uleng Ramalang. Selalulah baca doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Mohon maaf atas segala kekhilafan dan kekeliruan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.